Hola amigos, ¿cómo están? Soy Sebastián y el día de hoy les voy a estar haciendo un unboxing de mi regalo de cumpleaños que me regaló mi papá. Es un juego de deportes de PlayStation 4. Acompáñenme. Así que vamos a probarlo a ver qué tal. Vamos a ver qué hay aquí en el bosque, aquí en un camino montañoso. Me doy la vuelta a ver qué hay más para atrás. Ahí doy un salto y casi me caigo, pero no. Ahí. Me caí. ¡Ah! ¡Qué golpe! De nuevo, segundo intento. A ver. Subo el camino. ¡Oh! ¡Qué golpe! Recuerden suscribirse a mi canal y darle click a la campanita.